Ttawin-tt fell-aɣ, ur ẓriɣ ayɣer ttwaɣurreɣ. Lebɣi n wul mi nwiɣ wwḍeɣ, lemmer meqqar ttuhennaɣ. D rrbiḥa ur rbiḥeɣ, yis-m kan zgiɣ ɛelqeɣ. Ggriɣ-d gar iberdan ɛewqeɣ, ur ẓriɣ anwa ara ḍefreɣ. 18 deg-i ad lesnin, temẓi-w la yettɛeddin. Ayen ara megreɣ tismin, nekk yesɛan ul ḥnin. Nwiɣ lebɣa-wen xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. Nwiɣ lebɣa-wen xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. D rrbiḥa ad ken-srebḥeɣ, d ayen tebɣam ay qebleɣ. Ay Illu deg-k ay ṭṭfeɣ, si yir targit ad ndekwaleɣ. Ziɣ ad tcudd fell-i uṛuḥ n tama, iɣurr-iyi win akken umneɣ. Taggara-yiw tura ttḍifeɣ, a Ṛebbi ma k-ɣiḍeɣ. A Cafiɛi, tqelliq ara. Mi d-nnan kan la date n tmeɣra, am xedmeɣ am yessetma, kkes aɣbel. Am akken i m-d-nniɣ. Ur nettɛeṭṭil ara. Gar-aneɣ d kra n wussan kan akka i wen-d-nerr s lexbar, ncallah. Ncallah. Ibarek Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Rbiḥa. Tura ilaq ad s-d-naf isem i uqcic-agi. Akken i k-yehwa. Imi d lebɣi mačči d nekkni ara s-isemmin. Imi akka i irad Ṭṭaha Rebbi. Acu tennam, ad s-nsemmi Tamayas? Nekk akka ttwaliɣ igerrez. Wali Rbiḥa ma yeɛǧeb-itt lḥal. Acu tenniḍ a tmeɛzuzt? Amayas. Yelha. Atan mmi-k. Semmaɣ-as Amayas. K-tt-ǧǧeɣ ɣer lgardien. Rbiḥa. Ittusemma tura kenwi temyezgam. Akken i d-tekkrem, akken i tleɛbem, akken i drus i tesɛeddam akken. Gumma ad tekcem tagi aqerruy. Ur ttamneɣ ara akk Ǧaɛfer ad ixdem taqsiṭ am tagi akk. Tayri. Qqaren-ak tayri tesderɣil. Akka, di laman. I ma tenniḍ-as ttḥadar iman-ik, ad kem-yečč? A yemma, mačči ḥala ass-a i yellan. A lḥif-iw, anaɣ d argaz-im neɣ ala? Ayɣer a yemma dayman akka i tettqelliqeḍ iman-im? A Meẓyan. Anɛam a Ḥamid. Ẓriɣ mačči seg wul-ik i d-theddreḍ akka. D urfan i k-id-yessenṭaq. I netta teẓriḍ d ameddakel-ik, d mmi-s n taddart-ik, u d acrik-ik. Ḥamid, mačči d lḥaǧa isehlen. Amek ara semḥeɣ i win i yenɣan? Ha? Ini-d. Ẓriɣ yewɛer. Lameɛna ilaq ad tfehmeḍ. Tamsalt-agi tewɛer. Ẓriɣ ur k-d-yenni ara. Lameɛna fehmeɣ-t. D leḥya i yesseḍḥa i wakken ad k-d-yini. Atan ul-iw yeččur seg-s. Ayɣer ur ɣ-d-yenni ara qbel ma yexdem-itt? Ayɣer armi tt-yexdem i d-yusa yenna-yaneɣ-d? Ad tmuqureḍ ḥaǧa normal tagi, Ḥamid? Mačči d ayen isehlen i wakken ad t-id-yini. Ula d nekkini aql-i ar tura ur fhimeɣ ara amek i d-yusa ar ɣur-i yenna-yi-d. Yenna-yak-d parce que c'est trop tard, dayen. Ayɣer keččini icebba-ak-d Rebbi, nekk ur t-ḥemmleɣ ara. Kerheɣ-t. Lliɣ xedmeɣ-t netta neɣ Ɛmer Dwan, kif kif. Ḥemmleɣ-ten kif kif. Ayɣer i yexdem akka? Ayɣer ur d-icawer ara qbel ma yexdem-itt? Ha? Atan nniɣ-ak-d ɣef wacu. Lukan ad teẓreḍ mi ruḥeɣ ar ɣur-s ar lḥebs, ẓriɣ-t-id. Ad truḍ idammen fell-as. Aɛdaw-is ad ten-id-iru. Xas ruḥ ad truḥ. Xemmem mliḥ. Ncallah a Ḥamid. Ncallah. D lawan ad nruḥ ad nɛeddi ad geɣ taḥanut. Ya Rebbi, ya Rebbi. Ax, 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 ax. Ah, ya Zina, teggumma akk ad as-tṣubb tawla. Simmal ad trennu. Ilaq ad t-neddem, ad t-nawi ɣer ṭṭbib tura. Amek ara xedmeɣ nekkini? Ad ssawleɣ i Naǧib ad d-yas ad t-yawi. Siwel, siwel-it. Ala, ala. Ax. Papa mimi. Cef-as mimi. Tura ad d-yas papa ad k-yawi ɣer ṭṭbib ad teḥluḍ, yak? Tura ad teḥluḍ a mimi tura. Tura ad d-yas papa. Tura ad d-yas papa. Allô, Naǧib. Anda telliḍ? Arwaḥ, arwaḥ, atan yehlek Ilyas, arwaḥ ad t-nawi ɣer ṭṭbib. Ur ẓriɣ ara, tuli-yas tawla. Ɣawel, ad k-ttraǧu. Acu m-d-yenna? Ataya. Iya, iya. A mama, a mama. Hop, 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 hop. Ala, ala, ala. Awi-d ajewwin-nni, awi-t-id, ax, ax, ax. Semḍet. Cafek, cafek, cafek. Ad ayen tura wali zdat-k, wali zdat-k. Tura ad naweḍ ɣer ṭṭbib neɣ ala? Mazal. Twalaḍ lukan telta d mmi-m, amek i xeddment tlawin nnaḍnin, tilaq mačči akkagi. Amek tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli d nekk i d ssebba mi yehlek uqcic? Ya wa xaṭi, d nekkini. Acu k-yuɣen tura keččini? D aqcic amecṭuḥ i yella, helken akk warrac imecṭaḥ. D kemm ur iqamen ara s yis. Tfehmeḍ? D nekk ur t-nḥuder ara. Ṣaḥit a Naǧib. Semḍet. Cafek, cafek, cafek. Aẓ akkin a weldi kečči. Ad twalim yiwen yezreb, kunwi ad tzekkirem. Awah, argaz-agi yegguma ad yeṭṭaxer i tidi-s. S leɛqel-ik tura keččini, s leɛqel-ik, s leɛqel-ik, wali ar zdat-k. Ad naweḍ salamat ar l'hôpital. Astaɣfirullah. Tewwiḍ-d aman d-idam. Wwiɣ-d. Xdem-as ciṭuḥ ar tceṭṭiḍt, mara Ma ur tenni ara tisi tṣubb cwiya. Maɛlic, sxemmeɣ kan la lingette-agi tura d tasemmaḍt. Qrib ad naweḍ ɣer l'hôpital, neɣ mazal? Qrib, qrib ad naweḍ, mazal 10 minutes ad naweḍ ɣer l'hôpital, 5 minutes. Amek tettiliḍ? Gma, yella kem-yuɣ wara. Aql-aɣ ngerrez kan. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, yelli tewwiḍ-iyi-d a Maysa ɛzizet waliɣ. Ya memmi, bismillah, bismillah. Cwi kan. Bismillah. Twala-kem-id yemma tɛeddaḍ. Bismillah. Nniɣ-as ad ɛeddiɣ nekk daɣen ad tt-id-waliɣ yerna ad s-awiɣ a Maysa ad t-id-tẓer. Dayen a yelli ffɣeɣ taxxamt-iw mačči s lebɣi. Meɛna a xalti, aql-ikem tettezziḍ tikkelt ar tayeḍ. Ayɣer ur tettɛeddayeḍ ara s axxam? Akka twaliḍ. Aziz. Oh, memmi. Ttcedhiɣ-t kan yak. D tasa, tasa. Eh, Rbiḥa, ur kem-yuɣ wara? Aql-aɣ a wesma, akken yebɣa Rebbi. Sebḥanu. Amin. D taki ddunit a Rbiḥa. Bismillah, bismillah. Ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Ruḥ. Titi, samim. Titi. Ini-d a Rbiḥa. Ahat Maysa yessefqaɛ-ikem akka merra merra deg uxxam. Aql-ikem tessneḍ lḥal igerdan. Akken isefqaɛen, akken isefraḥen. Attan titi, attan. Wigad-agi, d ijeǧǧigen n ddunit. Ad ɣ-t-iḥrez Rebbi Maysa. Incallah. Ah, ma ɛziza. Ah, maci. D ayen tura yemma imeṭṭi. Ẓer kan a Maysa amek mi d-tɣeẓẓiḍ. D ayen semḥemt-iyi, ruḥ tamɣara mi d-ɣli. Dayen a xalti. Ur kent-id-awiɣ tura akka d imeṭṭawen. Dayen, sinon ad qqleɣ dayen, ur t-id-ttawiɣ ara. Agi. Mačči d awal imeṭṭi. Cewmeḥ-as-d kan i Mayas. Ya Ɛziz. Mayas. Attan setti-s, attan setti-s. Ɛziz. Ṛṛuḥ n tidet. Bismillah, bismillah. Amek telliḍ a xali? Amek lliɣ? Ur ddireɣ, ur mmuteɣ. Yeɛdel fell-i wass d yiḍ. Yemma-k amek i tella? Ur tt-yuɣ wara. Lḥemdullah. Lḥemdullah ya Ṛebbi. Ḥader i tsamḥer-as. Anu ḥader setti-k. Ala keččini i sɛant. Annect-agi mebla ma tweṣṣaḍ-iyi fell-as a xali. Ass n lexmis deg lehna ad d-gluɣ yes-s. Ad d-rnuɣ ula d xalti Ǧawida. Ncallah ya Ṛebbi. Wwiɣ-ak-d ambuka. Ad n-ǧǧeɣ akkin ar lgardya. Ad teɣreḍ akka, ad tesulajiḍ akka cwiṭ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla lemzeyya. Wagi d mmi. Mmi Amayas. Allah ibarek. Ibarek fik. Ḥṣu-k-id a xali. Mmi-k ad d-yekker s lɛezza. Ur t-yettxaṣṣa wacemma. Aql-aɣ akk yid-s. Ula d xalti Rbiḥa. Ẓriɣ d akken ad tbeddeḍ ɣur-s. Même baba-s, yemma-s, ur tt-ttaǧǧan ara. D tidet? Ih. Ur ttarra ara aɣbel i yiman-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ass n lexmis ad d-uɣal. Ini-yi-d ma yella kra testeḥqeḍ ad d-gluɣ seg-s. Acu ara yeḥwaǧ Meḥbus i leɛnaya-k? Ma tebɣiḍ ad teɣreḍ taktabt-nni, neɣ ma yella kra n tektabt i yellan deg ddehn-ik, neɣ? Ma tewwiḍ-d taktabt, wellah ar xas. S-yes ara sɛeddiɣ lweqt-iw dagi. Yerbeḥ, uɣbel zid. Lmuhim a xali, nekk ad k-ǧǧeɣ lhan. Ar ass n lexmis, ncallah. Ruḥ di lehna-k. Sellem fell-asen leɛnaya-k. Merḥba s sslam-ik. Ad yaweḍ. Ǧǧiɣ-k. Ad kem-ihenni Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ttsellim akk fell-asen. Ṣaḥit, ṣaḥit. Bye bye. Merḥba s sslam-im. Ttmettim Ḥnifa. Axir a Ḥnifa. Axir fell-akent. Ansa akka d-tekkam ɛni? Ass-agi nemḍara, ruḥeɣ uɣeɣ-asent-id ciṭ n lqecc i teḥdayin. Ɛni tefkiḍ-tt di snat terniḍ ula d Samira? Ah, ula d kemmini ziɣ tik tfukeḍ. Ay xti d Cafiɛa, mi d-ttheggiɣ ciṭuḥ lqecc. Seddaɣ-as-id ciṭuḥ i Samira, ad s-truḥu yis-sen ar tseddawit, ṣṣeḥḥa d lehna-s. Dɣa yelha. Am lhu n wussan. Yernu Samira ur tt-ttakeɣ ara alamma tfukk-d leqraya-ines. Yelha, nniɣ-am. I tt-inefɛen d axxam-is, ad tesɛu arraw-is ɣef yiman-is. Leqraya-agi, ama teɣra ama teqqim. Yah. Nekkini, ayen yellan fell-i ad t-xedmeɣ. Yelli ad tɣer alamma tfukk leqraya-ines, ncallah ad teffeɣ d tabugaṭut. Akka, imir ad tezweǧ, ad truḥ s axxam-is, tḍebber aqerruy-is. Ma tebɣa ad texdem, ad texdem, ma tebɣa ur txeddem ara, ur txeddem ara. Wagi d ccɣel-nsen, mačči d ccɣel-iw. Ad rnuɣ diɣ ad skecmeɣ iman-iw diɣen imi ara tezweǧ, yah. Nniɣ-am, ad icebbeḥ Ṛebbi tiḥdayin akken ma llant, ad s-tent-id-ifk Ṛebbi akk amur-nsent. Nniɣ-am ihi ǧǧiɣ-am lehna, ttɣawaleɣ a Ḥnifa. Ruḥ deg sslama a Ṛebbi. Ihi akka a Ḥnif. Akka. بسم الله الرحمن الرحيم. Tqeṭṭireḍ ssem. Iyya, iyya. Iya. Yettak Rebbi irden i yir tuɣmas. Ihi, d acu akka i m-d-tenna Racida? Nniɣ-am, taɣ-iyi awal. Plusieurs fois i ten-walaɣ ensemble. Ih, nesla Yamin. Fakk-d tura awal. D acu akka i m-d-tenna? Ihi a lalla, pour info kan, Rafiq akked Asya msuɣalen. Maɛlic, c'est pas un problème. Amek? Amek akka c'est pas un problème? Asya d tazremt. Ẓriɣ. Ẓriɣ ur s-tettixir ara i Rafiq. Ɣef waya, ẓriɣ ur s-ttizmireɣ ara weḥd-i. Donc, acu i tenwiḍ ad txedmeḍ? Cfiɣ tella akked yiwen, qqaren-as Naǧib. Ɣef wakken sliɣ, tura yezweǧ yerna yesɛa dderya. Ih, i wannect-agi, deg wacu ara kem-yenfeɛ? Yenfeɛ deg waṭas n lecɣal. Ur fhimeɣ ara, Susu. Tameṭṭut n Naǧib, d nettat ara yi-iɛawnen ad kkseɣ Asya-agi deg ubrid-iw. Yernu annect-agi irkelli, bla ma terra-d s lexbar. A wi ẓran acu i iddawaren deg uqerruy-im. Ur tqelliq ara, ad teẓreḍ. Ma d Asya, ur tettɛeṭṭil ara ad d-tegri. Di la touche. Swaswa. Ur tettɛeṭṭil ara ad d-tegri weḥd-s. D Rafiq. Rafiq ad d-yuɣal alamma d ɣur-i. U yerna, ad s-d-baneɣ ur ẓriɣ ur ɛlimeɣ. Amzun ulac d acu xedmeɣ. Vraiment, chapeau fell-am. Tzemreḍ. A tameṭṭut. Anɛam. Ihi ḥwaǧeɣ-kem di sin imeslayen. Qqim. Ad tt-ig Rebbi d lxir, ncallah. D lxir, d lxir kan. Taqcict-nni. Tura ilaq ad ṣfun lecɣal-is. Acu n ccɣel-agi? Anta taqcict-agi? Acu tesgermudeḍ kan? Ayɣer ɛni teɛreq-am? D Rbiḥa. Rbiḥa? Acu yellan fell-as daɣenni? Ilaq ad tebru. Ur tettɣimi ara kan akka-gina. Tura tebra neɣ teqqim kif kif. Ur walaɣ ara d acu lxilaf yellan. Teɛǧeb-ikem ad tɛelleq akkagi? Ilaq ad tɛawed ddunit-is. Tɛedda fell-aneɣ yiwwas, ur nettɛawad ara kul ass. Mmi-s, tura mecṭuḥ, ad yimɣur ad t-awin imawlan-is. Ihi ma d nettat meẓẓiyet, ad tɛawed zzwaǧ. Ɣur-k ad tsel wawal-agi n zzwaǧ. Wellah ad tnejli seg uxxam. Anwa ara taḍsa i medden? Ad yeɣleb ccah tawaɣit. Nniɣ-ak, ḥader ad k-d-yensel wawal zdat-s. Taqcict attan teqber tɛewwel ad teṭṭerḍeq. Teẓriḍ, aql-aɣ neqber yakk, neččur yakk, tawaɣit tḥuza-aneɣ yakk, mačči ḥala nettat. Ad k-imneɛ Rebbi a ddeɛwessu n yelli-k. Ma yella kra n ddeɛwessu, wwiɣ-tt seg wasmi kem-ttcawareɣ. Kker, kker fell-i, kker. Nniɣ-ak ay argaz, s leɛqel kan. Anef lweqt ad yexdem ccɣel-is. Ayɣer i k-yeffeɣ leɛqel? Kker, ttixer-iyi di leɛnaya. Yah, mammek aql-i ttaxreɣ-ak. Ahwa, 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 ilaq ad s-d-afeɣ tifrat i taluft-agi. Ilaq ad s-d-afeɣ tifrat i taluft-agi. Ḥakima, azul. Azul a Ḥsen. Ça va? Qla. I wat uxxam ɛni anda llan? Kul yiwen anda iger aqerruy-is. Yemma tettqerḥi-tt uqerruy-is. Baba atan i usawen, ma Ṣafiya teẓriḍ amek, tebronci. Bon, yella kra n imensi? Yella. Kker, kker, sewjed-iyi-d, aql-i mmuteɣ si cceṛ, kker. Yerbeḥ a ccaf. Ɛni mazal-ik ma yella tqeddceḍ? Af, ad s-ttheggiɣ i Ḥsen ad yečč imensi. Lɛali, lɛali. Ad k-ttedduɣ ad teččeḍ yid-s? Ala, ala, a yelli, ṛwiɣ. Amek akka terwiḍ? Acu teččiḍ? Isekli swiɣ afenǧal n lqahwa, rniɣ-as timsemment, tqenneɛ-iyi. Ṣaḥḥa-inek a baba. Ihi mi telluẓeḍ, ini-yi-d. Ṣaḥḥit a yelli, ṣaḥḥit. Mselxir a baba. Mselxir a baba. A Ḥsen a mmi. Anɛam baba. Aql-ak tura txeddmeḍ di tḥanut acḥal aya. Aql-aɣ ngerrez, lḥemdullah, nunez-as i Sidi Ṛebbi. Wellah ar lḥemdulillah. Nniɣ-as acu tenniḍ ad nkemmel lebni d asawen. Tajajurt, tajajurt, arma nessuli. Yessetma-k atenti da f tizi n zzwaǧ. U kečč, ncallah, ad d-tafeḍ tin k-ilaqen. Ha? Ncallah, ncallah. Akka meqqar, ad d-taf kullec yewjed. Acu tenniḍ? Berra, imi nekkini penseɣ lḥaǧa tayeḍ. As, lukan ad d-naɣ takeṛṛust, mačči xir? Neḥwaǧ akka les déplacements n uxxam, en même temps tqeṭṭuɛ-is ar tḥanut. Ala. Kker ihi ad teččeḍ a Ḥsen, attan tewjed lmakla. Ṣaḥḥit a weltma ɛzizen. Ruḥ a Maǧid, ruḥ. Ma d ṛṛay-agi ad s-xemmeɣ, yerna ilaq ad nemcawar d at uxxam. Akken i wen-yehwa, y a pas de problème. Kan teččeɣ cwiya, aql-i mmuteɣ si cceṛ, ṣaḥḥit. Sel-iyi-d a yelli. Ayen iɛeddan iɛedda. Tura aql-aken-id yid-neɣ. Am kemm am mmi-m, ulac acu ara ken-ixaṣṣen. Ma d netta, awer lemzeyya-s. D tidet a baba. Ur teǧǧiḍ ara i lmeḥna-w. Sseɣzi leɛmer-ik. A yelli, sɛiɣ yiwen n ṛṛay, ad iniɣ igerrez. Ad am-t-id-fkeɣ. Anɛam, ih. Deg Ṛebbi d lxir. Tura a yelli, ilaq ad tebruḍ. Ur ilaq ara ad teqqimeḍ akkagi tettuɛellqeḍ. Kemm mazal-ikem meẓẓiyeḍ, ddunit ɣezzifet, ur teẓriḍ d acu i yeffren di lweɛd n Sidi Ṛebbi. Subḥanu. Ẓriɣ a baba, nekk leɛmer i xulfeɣ awal-ik. S tidet, akka i tella. Lameɛna tikkelt-agi, ad k-xalfeɣ. Amek? Ur berruɣ ara. Ur qebbleɣ ara mmi ad d-yekker d abujil s yemma-s neɣ s baba-s, nutni mazal-iten ddren. Ad idireɣ i mmi. Ad seḥbibreɣ fell-as. Ad t-id-smuɣreɣ. Ad s-fkeɣ leḥnana. Yerna ẓriɣ, nekk d mmi, ur ɣ-ittxaṣ kra i kunwi. Dayen, fehmeɣ-kem, u tenniḍ-t-id. Am kemm, am mmi-m, kra ur ken-ittxaṣ yid-neɣ. Seɣzi leɛmer-ik. Atan yekker-d. Semmeḥ-iyi. Ad d-uɣaleɣ. Kker ɣur-s, ruḥ. Acu kem-yuɣen ass-agi? Ala, ulac. D ɛeggu kan i ɛyiɣ. Sûr? Tqelliq ara a Rafiq. Muqel, nekkini ad awiɣ un café. Yella kra ad m-d-awiɣ yid-i? Ala, ur d-ttawi ara. Efk-iyi-d kan tilifun-ik ad ssiwleɣ i Farida. Ugadeɣ ad tetqelleq fell-i, nekk tilifun-iw yensa. D'accord, ulac uɣilif. Ṭṭef akkagi. 2 minutes ad d-uɣaleɣ, d'accord. Azul. Azul fell-am. Yak ur kem-yuɣ wara? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Wa yif-it wa yif-aɣ. Dɣa lḥemdullah. Ad kem-ihenni Rebbi. Nniɣ-am a Ḥnifa, cwi mi d Rebbi i yetterẓiqen, u d netta i yettekksen. Wama lukan am lɛebd, ad yeswu idammen-im yernu ur iṛebbu ara. Ma xedmen kra tyat, afus n Rebbi ad t-yeṭṭef. Lḥemdullah, deg ufus-is ay neṭṭef. Taḍsa n wuglan tettɣurru. Medden akk sufella lhan, ma ar daxel ala Rebbi i yeẓran. Ihi kkseɣ-am aɣbel a Feṭṭuma, ḥaca Sidi Rebbi i yelhan. Sebḥanu, meɛna semmeḥ-iyi, aql-ikem dagi lawan da tɣelṭeḍ. Imi mazal llan lmumnin, u mazal wid iteddun s ṣṣfa. Asmi ara kfun lmumnin, ad tenger ddunit. Am yeɛfu Rebbi a Cabḥa. Aha tura, tixremt-aɣ i lehdur-agi, inimt-aɣ ciṭuḥ n ujdid, acu d-yennulfan, d acu yellan? Acu n ujdid, acu d-yennulfan, d acu yellan? Ad nehder ɣef lɣaci akka, ad s-nekkes ddnub, a wi kksen ddnub ɣef yiri-s. Nekk ad d-hedremt ɣef laxert. Ass-a nella, azekka ulac-aɣ. Aha dɣa, nekkini qeṣṣreɣ-d yid-m d aqeṣṣer, kemmini tesseɣliḍ-d fell-i igenni. Ala, ḥwaǧeɣ ara ad necreḥ am wagi. Nekk ur ttɛassaɣ medden, ur ttḥessiseɣ acu heddren, ur yi-d-yuqeɛ wayen d-innulfan, ur yi-d-yuqeɛ wayen d-iḍran. Mi d-sberkeɣ arraw-iw s axxam, walaɣ-ten kkseɣ fell-asen aɣbel, d tinna i d ṛṛeḥma n Rebbi. D ṣṣeḥ a Feṭṭum, nessen-ikem. Zeddig wul-im, teltiḍ-d ala d ccɣel-im d warraw-im. Lukan lɛibad akk am kemm i gan, tili am tseqsin imeẓẓuɣen. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Cabḥa. Ɛni nekkni nuker leǧwameɛ, neɣ nesqiṭṭiɛ deg iberdan i lɣaci? Semmeḥ-iyi Ḥnifa, ur kem-id-qsideɣ ara. Kul yiwen kan iẓra acu yexdem, yemneɛ Rebbi si deɛwessu. Kul yiwen acu iẓra acu ixeddem, issen lefɛayel-is. Ẓran akk medden acu ixeddmen.